Hai Dajjal. Hai ka beuet bab hét na muphom dua uroe teuk ka meukeuluwarga na ileumèe keuh. Hai Dajjal. That tapaksa ikheun neujak droeneuh. Kah keu jak keu lôn, lôn cit uroe kubeuet. Keu neujak droeneuh sigoe trok bak pintoe meunasah, neubuka ban buka pintoe bèe balkon, subhanallah. Hai ngon ureueng tuha keumbut nyan. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureueng syik lôn, nyang dara sabe-sabe dara beuet, nyang tuha sabe-sabe tuha. Aneuk muda pun lagèe nyan. Aneuk muda tapeusapat ngon ureueng tuha, hai jak, pak wa hinan, ayah hinan. Peugah na kajak beuet pane, teungku malam baroesa teungoh beuet bab nikah. Keuneuk tôb, kutanyong bak gurèe, gurèe kiban model dara barô jeuet tacok keu dara barô. Gohlom geujaweueb, ka geubli lé pak wa. Meunan kutreun bak kirin, geugilhok ju aki, hana kutanyong lé ka lom tajeu jeulamé lé. Maka hai kuajak jak beuet. Aneuk muda sabe-sabe muda. Adak ineuk khém ngon gurèe keuban nyang galak, ineuk teumanyong keuban nyang hawa, silahkan. Nyang tuha sabe tuha, nyang muda, nyang dara sabe dara. Insya Allah, meunyoe meunan tapeugèt pengajian akan makmu pengajian lam gampông. Maka mita ileumèe nyoe penting. Tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu dosa besar. Hana tabeuet dosa raya. Fiqah peureulèe tabeuet, tasawuf peureulèe tabeuet, tauhid peureulèe tabeuet. Keupeue teungku tabeuet tauhid? Nak bèrèh iman. Ileumèe tauhid wajéb beuet nak sah iman. Iman geutanyoe mak meutuwah barô sah, beujeuet teuitikeuet 50 seukaligus beumuphom dalil. Adakala dalil ijmali atawa dalil tafsili. Jeuet itikeuet 50 hana muphom dalil, geukira tanyoe ureueng taklid. Ureueng taklid iman mereka khilaf para ulama. Menurut Imam Sanusi dan Ibnu Arabi, ureueng taklid mantong geukira kafé teungoh uroe kiamat. Maka mak meutuwah peubèrèh iman. Pat iduek iman bak até. Pat iduek até teungku, dua jari di bawah susu kiri. Nyoe lakèe meu'ah. Hinoe iduek até. Kan hinoe. Walaupun dah sakét até, hinoe neutrok pat sakét até guna. Nyoe hinoe iduek até. Dua jari di bawah susu kiri. Maka lam seumayang, ya. Allahu Akbar. Geuyue peuduek jaroe uneuen di ateueh likot jaroe wie, di ateueh pusat di miyueb dada, sedikit condrong ke kiri. Pakon? Beupah teuntang até. Karena bak até na iman, tanda iman tajaga, jaroe tanyoe di ateueh até teumpat iduek iman. Nyang meunoe lam seumayang. Ha, kon teuntang teungoh that, bacut. Bèk u likot, nyoe dulu rusok. Ha, teuntang até. Ya, inoe. Nyoe bak até iduek iman. Iman na peuet macam, nyoe lôn duek that, bah. Bèk lé, deungoe dah. Na lagu lom? Na lagu lom? Hana, oh na. Iman peuet macam. Pertama, imanu la yazidu wa la yanqusu. Iman hana meutamah dan hana meukureueng jih. Agée-agée that iman. Keupeue? Iman para malaikat. Na malaikat nyang neupeujeuet lé Allah sujud sabe-sabe, meuratéb sabe-sabe, tasbeh sabe-sabe, ngon seubab geuibadat ata nyan sabe-sabe han meutamah iman. Dan gara-gara gadoh bak geusujud hana geurumpok peubuet ata laén, pula malaikat han kureueng iman, lagée-lagée that iman malaikat. Nyang keudua model iman, yazidu wa la yanqusu. Iman ho siuroe meutamah-meutamah, tapi hana kureueng-kureueng. Cobaan demi cobaan, ujian demi ujian, selalu membuat bertambah iman, tidak berkurang. Itulah iman para nabi dan rasul. Nyang keulhèe, model iman, la yazidu wa yanqusu, hana meutamah-meutamah, tapi kureueng sabe-sabe imannya. Teupeue iman? Iman ureueng-ureueng pasék. Iman ureueng nyang gadoh ngon desya rayeuk. Iman ureueng nyang beukeukalan ngon desya ubeut. Nyan iman nyan sabe-sabe meukureueng. Óh lheueh nyan nyang keupeuet, iman yazidu wa yanqusu. Iman terkadang bertambah, iman terkadang pula berkurang. Teupeue iman? Itulah iman geutanyoe ureueng mukmin mak meutuwah teungku meutuwah. Iman tanyoe kadang bèrèh, iman tanyoe kadang hana bèrèh. Watèe paih iman, seumayang jamaah hana pri watèe. Watèe iman teungoh hana paih, jangankan seumayang jamaah, ureueng azan palak teuh. Teungoh hana paih iman. Ikheun lé ureueng Jumat that, iseuôt lé ureueng laén han Jumat, teungoh paih teungoh man bu, kon teuma bu paih, iman teungoh mantap. Meunyoe iman teungoh hana bèrèh, adak saté tapajoh, hana paih ibadat. Tapi meunyoe iman teungoh paih, adak eungkôt masén tapajoh, teutap paih ibadat. Keukuatan iman lagèe amper Honda. Teuga tagah, teuga ié amper, ubeut gah, ubeut amper. Nyoe keumeunyoe iman geutanyoe ureueng mukmin. Kadang-kadang kuat, kadang-kadang leumah. Nyang yo teuh mak meutuwah teungku meutuwah, dalam kondisi iman meuleumah, nyoe keuh masa tanyoe geucok pulang lé Allah. Nyoe nyang yo teuh. Karena hana saboh jaminan gurée meutuwah, teungku meutuwah. Keutika tanyoe le iéleumé, keutika tanyoe teuga taibadah, hana jaminan tawoe meuhadab Allah iman seulamat. Nyoe maka ya teuh. Hana ya teumeupisah ngon aneuk, hana ya teumeupisah ngon pangkat, hana ya teumeupisah ngon jabatan. Paleng ya teuh meupisah deungon iman bak watée tamaté. Keutika maté meupisah ngon iman, itulah tanda meupisah tanyoe ngon Allah untuk seulama-lama, han meurumpok ngon Allah, keukal abadan abadi tanyoe lam neuraka. Hana jaminan teungku keu seulamat iman bak watée tamaté, han tateujeuet jamin. Karena han tateujeuet jamin, nyoe kheueh nyang peureulée tapeugah bak Allah uroe malam. Allahumma ahyina bil iman, ya Allah, neupeuudeb lôn lam iman, wa amitna bil iman. Pula, ya Allah, neupeumaté kamoe nyoe beu lam keuadaan seulamat iman. Sidroe ureuëng mak geuibadat 200 thon. Murit 60 ribée droe jeuet ipe. Meunyoe murit jeuet ipe gurée hana payah tanyong. Tapi maté beliau lam keuadaan han seulamat iman. Oh, teuma nyan Syekh Barsisah. Syekh Barsisah mak neuibadat 200 thon. Malaikat kagum terhadap ibadah Barsisah. Ditegur lé Allah, "Bék gata kagum keu Barsisah. Maté Barsisah lam iéleumé lôn," peugah lé Allah, "jih maté kafé." Bak watée nyan beudôh Iblih ijak bak teumpat ibadah Syekh Barsisah. Ipakée bajée jubah, keunong seurban, keunong ridak, keunong boh musabah. Geutanyong lé Syekh Barsisah, "Tho droeneuh?" "Lôn ngon droeneuh kirém lé Allah untuk peungon droeneuh ibadat. Ibadat nyoe hana peureulée ngon." Ka kheueh Syekh Barsisah ibadah keudroe, Iblih pun diibadah keudroe. Lhée uroe keumudian neukalon lé Barsisah. Barô lhée uroe jiibadah hana iéh, hana ipajoh makanan, hana ijieb minuman. Ilôn ka meureutoh thon kuibadah, na watée teungeut, na watée pajoh makanan dan jieb minuman. Neutanyong teuh, "Ai, kiban cara lagée droeneuh? Meunyoe peureulée hawa lagée lôn bék teungeut, bék lé pajoh makanan, maka neumaksiet ilée, keumudian barô neutobat nak meurumpok maméh lam ibadat." Keumudian geukheun lé Barsisah, "Han mungken lôn maksiet, kareuna seb treb ka lôn ibadat." "Ya han mungken ibadat, tunggu ibadat keudroe." Ibadat, ibadat, ibadat. Padum uroe keumudian hireuen geucit, barô geukheun lom, "Ai, peue maksiet man cocok tapeubuet?" Itawarkan, "Neumeuzina mantong." Hana geuteupeue nyoe Iblih. "Neumeuzina." "Bék." "Pakon bék?" "Hai, teupeue lé ureuëng lôn ahli ibadat, masa anteuk bayeue ka ateueh pruet gob, ka han cocok." "Oh, ka kon, ka hana tem meuzina, neupoh gob mantong." Nyan pih han paih, nyang bék meurumpok ngon ureuëng na. Oh, jeuet, neujieb arak. Pat teuma tacok arak? Neujak bak gampông pulan, na ureuëng inong hinan meukat sidroe, neubloe, neujieb di hinan. Beudah beurangkat. Trok bak gampông nyan geubloe lah arak dan geujieb. Iék lah nafsu lheueh geujieb arak, geumeuzina lah ngon ureuëng inong meukat arak nyan. Lheueh geumeuzina, ureuëng inong nyan iwoe lakoe, takot beurita teuseubar u luwa, geubeudôh Barsisah, geupoh lah lakoe ureuëng inong nyan. Lam satu kutika, maksiet ban lhée boh geupeubuet. Ditawarkan membunuh han geutem, ditawarkan meuzina han geutem, ditawarkan arak geutem. Ternyata, ketika geujieb arak, meuzina pun roh, membunuh pun roh. Ketika Barsisah lhée boh maksiet geupeubuet, trok lah Iblih ipeurupa droe polisi istana, idrop Barsisah diba u istana raja. Trok keudeh di hakim, diputuskan huköm lé hakim, Barsisah meuzina, cambuk 100 goe. Barsisah membunuh, maka dia harus dibunuh. Disaliblah Barsisah. Ketika Barsisah disalib, trok Iblih dalam wujud aslinya. Ikheun lé Iblih, "Na peureulée lôn tulông?" "Peureulée." "Maka seutôt lôn." "Kiban cara lôn seutôt?" "Lôn ka meuikat." Isyarah meulalui tatundok ulée ataupun takleb mata. Bak watée nyan geuisyarah lé Barsisah tundok keu Iblih. Lheueh tundok keu Iblih, gadôh lah iman. Trok Malik Maut geusuet nyawöng, tanpa iman Barsisah maté lam keuadaan maté kafé, naudzubillah. 200 thon geuibadat, murit 60 ribée droe jeuet ipo lawan, tapi Barsisah meuninggai han seulamat iman. Geutanyoe padum droe na murit deh? Padum thon na takai ibadat? Gohlom. Nyoe kheueh nyang tanyoe yo. Nyang lé para ulama-ulama arif billah neuklik uroe malam. Han teungeut neuéh malam. Nyoe kheueh neupike bak watée maté takot han seulamat iman. Karena nyan nyang dirubah lé Iblih. Nyoe nyang peureulée tapike. Maka kiban cara lam udeb nyoe na majlis tajak tamita ileumé tauhid, tamita fiqih, tamita ileumé-ileumé tasawuf, supaya nak mantap ibadah, dengan ibadah nyan pun nak seulamat iman óh watée tamaté. Teungku, neubi ileumé keu kamoe BO. Amalan nyang deungon amalan nyan kamoe jeuet keu seulamat iman óh watée maté. Maka mak, sebagai bahan terakhir lôn malam nyoe, na lhée boh amalan, mungkin nyoe kheueh nyang sangat penting, nyang deungon amalan nyoe bila tatem mulazamah meuamai, insya Allah watée tamaté teungoh seulamat iman neubi lé Allah. Nyang pertama, nyoe simak beugét. Nyang pertama, amalan seulamat iman. Beudôh suboh, seumayang sunat fajar dua rakaat. Beuka azan suboh, seumayang sunat fajar dua rakaat, lheueh nyan baca zikir, "Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta" 40 goe. Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta, Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta, Ya Hayyu Ya Qayyum La Ilaha Illa Anta, 40 goe. Lheueh baca nyan baru seumayang fardu suboh. Nyan amalan nyan padé ata neupeurunoe lé Rasulullah dalam lumpo para ulama-ulama arif billah. Amalan untuk nak seulamat iman neupeugah. Han meurumpok Teungku antara fajar dan suboh karena ubit watée, lheueh seumayang suboh baca. Itu yang pertama. Yang kedua, meunyoe peureulée nak seulamat iman neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, maka seumbahyang lheueh meugrib, antara meugrib dan isya seumayang sunat dua rakaat, sunat seulamat iman. Lheueh seumayang meugrib lhée rakaat, sunat ba'diyah meugrib dua rakaat. Nyan wirid lagée biasa, abéh nyan beudôh seumayang sunat seulamat iman dua rakaat. Kiban tadi, sengaja lôn seumayang sunat seulamat iman dua rakaat karena Allah Taala. Seumayang lagée biasa cit. Cuma ayat beda. Rakaat phôn dan rakaat kedua ayat sama. Kiban ayat geuyue baca? Geuyue baca nam goe Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nam goe, kemudian Al-Falaq sigoe, An-Nas sigoe. Rakaat phôn, rakaat kedua sama. Abéh seumayang beuet jaroe meudoa. Peue doa tabaca? Allahumma inni astaudi'uka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fahfidhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, lôn keubah iman lôn nyoe bak Droen, ya Allah. Neutulông jaga siat lam udeb lôn, watée maté lôn, lheueh maté lôn, fahfidhu alayya. Neupeulihara Allah, innaka ala kulli syai'in qadir. Nyan amalan keudua. Nyan nyang keulhée, amalan nak seulamat iman. Neupeugah oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, Nabi Allah Khidir. Ya, nyan bèk salah baca. Nabi Allah Khidir, khadara, kon Khaidir. Nabi Allah Khidir alaihissalam. Saboh uroe neujak bak 1024 droe nabi. Neujak tanyong peue amalan nyang deungon amalan nyan seulamat iman. Meusidroe nabi hana jaweueb. Beudôh Nabi Allah Khidir neujak bak Rasulullah, "Muhammad, peue amalan nyang deungon amalan nyan seulamat iman?" Rasulullah hana neujaweueb, tapreh siat lôn tanyong bak Jibril. Beudôh Rasulullah tanyong bak Jibril, "Jibril, peue amalan nyang deungon amalan nyan seulamat iman?" Jibril hana neujaweueb, tapreh siat lôn tanyong bak Allah. Beudôh Jibril neutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kamoe, peue amalan, ya Allah, nyang jipeubuet lé hamba Droeneuh nyang deungon amalan nyan jeuet keu seulamat iman?" Neujaweueb lé Allah watée nyan, "Mawadhaba, soe mantong mulazamah, muwadhabah sabe-sabe, tieb-tieb lheueh seumbahyang, dibaca ayat kursi tiga trok, dibaca dua boh surat, dua boh ayat terakhir surat Baqarah, Amanar Rasulu hingga abéh dua boh ayat akhé Baqarah. Kemudian dibaca peuet boh ayat Ali Imran, ayat nyang ke-18, ayat nyang ke-19, Innad dina indallahil Islam, ayat 26 dan ayat 27, bi ghairi hisab ujong jih. Kemudian dibaca